mahirap iwanan, mahirap makalimutan. Henry M. sa Morning Hirit. Sa pinking on, tutok lang sa DCGB. Puuna kahasta banggi, BB Henry kan DCGB anay. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. 안녕하세요. Yo! Good morning, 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 good morning. Kape, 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 kape. Kape na boy. Kape muna tayo. Ano ang satuyang kape in the morning? O shit. Pagoda ni Dulingaw na. Jim's Coffee. Jim's Coffee po, mga tugang December 30. Uy, Miyerkules na Miyerkules, ha? Kami po nagpapaabot, girarinin pang musta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang bukitang 7 o'clock in the morning. DCGB po ini sa programang ini. Bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hearing. Sabi ni Pading Ray Romero, sabi ni Pading Ray, pasaunta muna sa iyang mga tiradang niya na pag-aaga. Sirak 18:32 hanggang 33. Dai ka mamuhay sa luho, ang gasto sa siring na pamumuhay, iyo ang madara sa imo sa kadukhaan. Hari pagiging sarong makilimos, huli sa panunubli, para sa magastong mga bangkete, kung mayo ka tamang halaga. Di ba? Dai ka mamuhay sa sluho na gusto kaluho. Ang gasto sa siring na pamumuhay, iyon madara sa imuning kadukaan. Hari pagiging sarong makilimos, huli sa panunubli para sa magastong mga bangkete, kung mayo ka tamang halaga. Yung mananggan, ano? Makuang kaki aktibidad, ha? Makuang kaki aktibidad, mga tugang, tapos, mangutang ka, tapos kumain. Good news daw, duwang katurog na sana 2021 na. Bad news, Dan, iningay niyang COVID ini, dai pa nagsasawa, igwa na siyang new version. Kung baga, nag-level up na ining perwisyo na nakakasawa man. Tayo na nga, brother Dan ulit. Iyon na nga niyan. Iyon na nga niyan ang problema. Kadak bata. Kita baga, mga tugang, kadakol man kan. May kahampang tang problema sa kasabot. Dahil pa natatapos nga na isusaro. Iguana naman. Yes, sir. Ito, good morning. Kumusta? Garing ngayon halaba sa pila sa pandisa. Actually, halipot man sa nangon niya. Ang nakahaloy sukwan. Ang nakahaloy so para tindaki buko. Para tindaki buko na kaloy. Happy 18th birthday kay Jay Pamplona ng Sugilon. Jay Pamplona Sugilon from Auntie Iya ng Balite. Advance Happy New Year, tabi, pabati, happy birthday kay Josal Miraflor kang kabong Ibungbungan, Ginubatan, Albay, Purok 5. Okay, bueno. Kamunta mga tugang mga dagdag na report, hali po dyan sa lahat. Bueno manong report, kasabay si Jimmy Nasalita. 15, makalipas ang alas 5. Jim, good morning, Jim. Buhian mo. Yes, salamat BP. Maray nag-Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year sa mga dagdag niya tong bareta. Kaasan kan pulang GBNP sa pamamayo ni Chief of Police James Ronatay ang responsibilidad na bantayan ang border control sa barangay Agos sa Pulangi kung saan ang katuyuhan kay ni Masara ang mga lunadan na naglalawag digdi sa Albay asin maibahan sa paginin pagkonboy pasirik sa barangay Tula-Tula Ligaw para sa profiling kan mga biyaheros
Ang problema sa ngunyanta PBP, police Pulangi sana, anak babantay digdi sa highway, okay, itong sa highway patrol group, nag-pull out na, nagaluwas na bako naman composite anya on digdi, an minasustiner sa pagbantay, police Pulangi, natural sakop ninday ni. Ang problema, sigun kay Chief of Police James Ronatay, kulang an sa iyang mga tauhan, igwa pa sindang permanenteng checkpoint sa Barangay Lidong, Upland Barangay. Kung kaya an sadit na bilang kan pulis, Pulangi, pigduduro dibidir ini, paano na kung igwanin mga matinding rimalaso na kaipuhan an responde presensya kan PNP, dahil man pwedeng pabayaan ang border control asin ang sarupang entry point sa Lidong. Rogado ang mga pulis Pulangi, mantang nakaabot naman dahil ini sa karaman ni PNP Provincial Director po Police Colonel Arnold Santiago kung saan may initial na huro naman sinda Mayor Andy Mariscotes asin PD ang plano ta BBP para mapakusog ang pagbantay kan PNP pigisipan na ang kada police headquarter sa kada munisipyo asin syudad digdi sa Albay kukuhanan ng tigsararo o tigduduwang pulis para magtabang sa pagbantay sa border Kanalbay sa pagsabing kung susulohon sa nakan Pulangi ang trabaho dahil manigaran na 24 oras na pagbantay dahil kakayahon kan duwa o apat na pulis na ang magtityaga digdi sa pagbantay aldaw banggi kay puhan digdi dagdag na pwersa kan kapulisan. Datanganing masiguro na ang mga balikbayan na nag-uruli maigagayad nin tultol sa mga dapat na sunodon unong sa health safety protocols na pinagpapasunod kan DOH igi sa laog kan sa tuyang probinsya. Yan ta BBP, ang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa luwas. Ala, sige. Dapat talaga bantay ang Kimarayan, ha? Difícil yan, ha? Dahil po nagkakabarantayan. Hindi nga po, so ano yan? Mga so nangyari dyan Santo Domingo. Marayanita na riparo tulos kan lokal na gobyerno. Alar Mario po, nasa linya. Paring Al, good morning, go. Good morning, buddy. Happy New Year. Kariman sana ordinaryong aldaw and pagsabat mo niyan kan bagong taon talo digdi sa mga harayong barangay kan Legazpi City. Dati-dati pagsiring kaining panahon siginaan papurotok talo ang mga aki nin lebentador pero ngunyan dahil bawal baga maski mga tindahan ngani dahil nagkitarinda digdi sa mga rayong barangay kaya nagtsatsaga sa mga aki na magiribo na sana kanso dari klasik sumpak na lata na iyoan na bigiribong badil-badil tapos gabalahanin gaas para magputok. Sabi kaniba mga pampalayas kan maraot na espiritu sa pagtubod iyan kan iba. Sa ibong kaini, halipa man ang mga magurang, sige naman ang barakal, kaso hapon pa, hariparo ta, dyan sa mga saudan, sige naman ang barakal, nin mga iba-ibang klase nin bilog na prutas, nagitripon para daw pampaswerte. Sa pagtumod man na sa bilog na taon, swerte kung igwa kang mga bilog-bilog na prutas, pag-abot kan bagong taon. Kadakla na gitripon kani sa mga babae pero sa ibang mga lalaki como bakasyon ko niyan ang kadaklan kan mga trabador lalo sa mga sa construction iba man ang pigtitripon ninda agarog kaning mabagong taon nagsipte na ki ang inom-inom kaso iba pampakonsuelo kung ano man ang pwedeng gibuhon o niya na pagsabat kan bagong taon. Yan, pwede ang bungkaras ka mga informasyon. Adidigdi sa Saudi America, Legazpi, Alar Mario, DCGB. Salamat paring Al sa mga pangyayari. Asin obserbasyon, hali po dyan sa luwas.
Alas 6:21 oras mga tugang sa Pilipinas. Mga birthday greetings tayo. Birthday greetings tayo. Good morning, Idol. Happy New Year. Nakatuto kami digdi sa Buyuan, sabi ni Tano Ayala. Sabi ni Dr. Eve Grulio, good morning, gracious morning. Pakigreet man po. Bunso ko, happy birthday. Del Grulio. Happy birthday. Yun. Happy birthday, Del Grulio. Happy birthday. Good morning, tabi sa imo, birthday celebrator, Del Grulio. Yan, no? Ang mga Grulio ng apelyido Jingari, mga pambihira man, ano? Di ba? Unique eh. Kung mas kwan, ano ini? Dit ang apelyidong Grulio. Pero, asahan mo talaga, ng mga gwapo buda, mga magayon talaga. I hope Naula so kape na piga kape ni Dods. time. Batman. Good morning. Sandali lang ito. Happy ito. Ay wala na pala sa kabila naman tayo sa smart. Ako lang may birthday ko niya na di. Ako lang may birthday. Let's come. Ito. Ay, ni dakol Pakibati po San Fernando, Santo Domingo, Albay Nunez, Balite, na pirming naka, pamilya Nunez at saka Balete, na pirming nagdadangog sa imo. Happy New Year po sa Gabos. Okay? Happy birthday kay Mirna Nacion, Campurok 6, Bariw, Kamalig, Albay. Mga kabarangay ko sa Mauyod, sana daita paglingawan na magsuot ng face mask kung kita maluwas. So igwang mga tindahan, sana ka mo magsuot ki face mask. Tama po ang sa imong advice. Happy birthday kay Marvin Nantes ng Bariw, Kamalig, Albay, from Nana Miletro Brigado ng Pag-asa, Daraga, Albay. Okay, sige po, sir. Ano na si Mayor Perete? Sabi niya halion niya na ang prime water pag naayos niya na Disyembre. Wara kami tubig 1 week na. Okay. Patapuson ta po ang Pasko. Ta Enero ta po pag-urunan yan. Enero ta tabi pag-urunan iyan na tubig. Tayo bagang tugakan prime water. Yun tugakan prime water. Na ang tubig tabi ayusunin the last quarter of 2020. 2020. Happy birthday kay Miriam Año Nuevo. Miriam Avenue. Yan, Happy New Year from Ate Sally Magdaong. Okay, good morning. Sabi ni Noel, good morning, lalo na kung Dods Grulio, one of a kind baga. Ang mga tirada mo naman, Noel. Sarawayon ka naman na. Lalo ang mga kung Dods Grulio, one of a kind mananggad, one of a kind mananggad. Totoo po yan, ang Grulio, ang mga lahi Italian. Actually, my friend ako, siya mismo ang nag-PM sa ko, Roberto Grulio, a musician, until now. Talaga. Mga iba, pambira digdian, aruga na pagdito kumpara sa Manalo, ang Manalo, dakol. Dakol ang Manalo ang Grulio talaga dito lahi na ipunla. Okay, good morning, Dods. Happy birthday kay Del. Dadagog ko so apelyido ko Sabi ba gani Noel na Manalo, pag Grulio dawat, lalo na nga pag Dods Grulio, wano ba kain? Iba man ang analysis ni Noel na Manalo. Kahit na naman yung classmate. Para sa bagay, ang Grulio pag BPN, nagkaka-diferensya na kami sa letter, sa wrong letra. Nata. Panaklan na U. I see. Okay. Pero ang pinsan ng Grulio, so Italy. So Italia. Still the same. So kan, so Africano, iba man. Roberto. Roberto, ayos ka mo, diyo. Musician nito. Musician, the best. Pinatawag nga ni Keto si Mrs. TV. TV? CD.
Apagon ako, TV, CD. CD, naputol si Dodge. Naubos sa load ni Dodge. Naubos sa load ni Dodge. Pinadarampalan si Dr. Eve ano yan, ki CD. Uyog-uyogon mo yan. Mga matitinding mga musician. Mga musician. Ano naman dandali lang Hello, Dan. Morning. Good morning, Madam People. Morning. Are, parumdum tabi niya sa mahilig sa mga taba-taba, sa mga mantika, sa alak. Katibad naman pagabot ka New Year. Mabintaw naman ang tarpulin. Nata. In loving memory. Buda mabintahon sa burak. Burak. Tapos yung doktor, makakasiribot naman. Iyo. Masuway pa sa doktor. Sana naman nga sa mo po sa blood pressure mo. Tatalaga mo nga yung BP ko. Iyo pa nang gadadi. Tabi ni reminder sa mga subra-subra na magkaon niya kin bawal. Bawal masirang dit sana. Iyo, ang ano man na bagay migo, pag suminobra, bako maray. Maski pa nga ng kwarta pag sinubrown. Dapat kwan sana kita, katamtaman sana. Tama yan. Yes, Ang COVID, grabe ang COVID. Dahil lamang kikauragi. Dahil, Maabot naman ng 21, ikaw ang pasipugi. buda, maabot naman, magrahay naman si Bay, bago rin naman na variant. Kaya nga, kung pagka sa putay, may mga, ano siya, Sus may ko. mga level up na niya. Pangyayari, Kung gusto mong COVID, magpapilitin kayo ng food panda. Bata kita, nagkarilibong na kita kung sa inahali, isubako ng tinidok sa mga PSG. Kaya nga, kung yung pagka-food panda, nagdideliver ng COVID. Natusunta ka man Sarawayon ka lang. Okay, mabuhay ka. Okay. Yes, good morning. Thank you, Bigo. Mabuhay ka. Happy New Year. Thank you. Bye-bye. Sarawayon dan urin sini. Ang titulo, mga tugang kang rawit-dawit ni Padeng Ray Romero, Ipabaon. Magandang araw po, Diyos una sa lahat. Huwag kalilimutan ang pagpapatawad. Mga galit sa dibdib, malalalim na sugat, na sanhi ng gulo, bigyan sana ng liwanag. Ipabaon natin sa taong ito ang hindi magaganda o nangyayaring negatibo na sa buhay natin lumikha ng gulo na hindi magaganda o na hindi na tayo makaahon sa hirap na natamo. Kung sa kapwa nagkasala o nakakapaminsala, ito may pinagbayaran ng lungkot at pagluha. Ang pinakamaganda ay nag-uusap-usap, humingi ng tawad, ang salay tinatanggap. Ano bang kasalanan ang nagawa mong matindi? Tulad sa naliligo, gawin mong magpakabuti. Gumamit ng pabango, iyon ang pagsisisi, at ang kalinisan, iyon ang kakampi. Sa haba ng gabi, hindi makatulog. Kasiping mo ay luha, kayakap ay lungkot. Hindi mo makamit sa isip ang limot, hirap at konsyensya, sa sarili mo bumabalot. Tulad ng pag-ikot nitong ating mundo, kung minsan tagumpay ang ating natatamo, kung minsan ay kabiguan, mga pagbabalat kayo, ang kahirapan sa simula hanggang dulo. Mga pangyayaring walang kagandahan na nagpapahirap sa buhay at isipan, kalimutan na natin, wag nang balikan. Ipabaon sa panalangin, salamat at paalam.
Thank you, amigo. Paring Ray Romero, kan barangay Tula-Tula sa imong tula na ipinadarango niya na pagkaaga. Paring Ray, Happy New Year tabi pa de. De, Happy New Year pa de. I love you pa de. Sandali lang Ito. Okay, ito. Ora na. Good morning, Henry M. Pwede man ako magpadarang tula. Ay, sus ko, dahil lamang po problema. Welcome na welcome po ang sa imong ipapadara sa disatuyang programa. Gabos tabi, imbitado. Welcome ka muna magpadara ng tula. Hello? Hello? Yes. Marinaga. Merry Christmas, Kuya Henry. Oy, Merry Christmas. Happy New Year. Oh, yeah, nasa Christmas, mate. Salbatana ka para mag-greet ka. Ako nakagadan mo ki Christmas. Yata, bako mong bagang bawal. Naman nga ni ki bawal. Pati nga ni iso. Pagtanggap ki donasyon, naman ki bawal. Henry, Oh, gusto bang nagilihan mo sa TV? oo niyan. Sa TV, Oh. ganyan. Ang nabakunahan, mga, ito, Dundados. PSG. Dundados baga? Opo. PSG? Mm. Kunyan, sa mga nangungurakot, din nabakunahan. Iba man ang bakuna duman. Dapat nabakunahan ito, na tayo mangungurakot. Ang bakuna duman. Tayo dan. Ito sa imo, sarawayon ka na. Para pasawin mo ko yung naga. Para paliwan mo Sarawayon ka. Magparapasaway. Padagit mo naman ako. Bye-bye. Sarawayon ini. Good morning, Tabi si Rodel Niño Franco. Professor Rodel Niño Franco, sir. Good morning, Tabi sa imo. Kumusta, Tabi? Kumusta, Tabi si Prima? Uy, si Rodel. Birthday baga kasuhapon naling ang ko pati greet. Birthday baga ni Kwan, birthday baga ni Uncle, ano yan? Boy, Clemenya, sa tiwi. Hindi ko nominanda si Susan Roses. Good morning, Tabi, sir. Hindi ko, Tabi, sir, aram ko nominanda si ano yan, Auntie na Susan Roses. Birthday ka sa wapon. Narunduman ko sa bangging matanga na. Happy birthday po, Uncle Boy. Diyan sa Tiwi Albay. Happy birthday. Sabi sa imo. December 29. Belated happy birthday. Ngunya sa birthday? Talaga? Gari, iyo mananggad ano? Iyo gari ngunyan mananggad. Gari nga nasa Manila, naga-shooting. Sir, natunta ka dyan, sir. Gari, baka pigibahan si ano yan, Susan Roses ta. May continuation kang ang probinsyano. Diba? Baka kung si Uncle Boy, sabot sa naman ang gad. Pwedeng Fernando po na buda sa tindog. Are, Uncle Boy, happy birthday. Bago man ang ganda sa Manila. Nag-shooting nga niya. Sabi da ni Aya Medel, pag nahiling ni Aya Medel si Uncle Boy, ay, basta nga ya FPJ. Sige, Tabi. Ay, Happy New Year, Tabi, sa gamot. Alas 5:35 ng oras, mga tugang sa DCGB. Okay? Ako kahit Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ako kahit Jing, mahilig ko na ako mag-boots. Boots, baga na di zipper sa side.
Puri na, ngunyan naman ako. Nagagabata naman ako kakalak ako. Nagagabata naman ako. Basta na sir, tagadang ko kibot si Uncle Boy. Kung yaong pa sumapanason niya na boots na may sakwan sa likod, may sugari baga may ruweda. Pangkabayo. Para punta dawan mga headlines, mga baretang kahindik-hindik at kagilagilala sa lado nasyonal. Paring Mar, good morning, Paring. Good morning, BP. Good morning sa mga kagabagan tabay. Ngunyan na pagkaga-advance Happy New Year. Yes, Happy New Year. Holiday ngunyan. Uy, manangga. Regular holiday. Birthday no? Hindi. Ito yung araw na pinaril si Rizal. Death anniversary. Roger. Sa Bagong Doon Bayan. sa Bagong Luneta. Bayan o Luneta o Rizal Park mo December 30. Roger. Yes, aha. Okay, sa mga headlines niya na pagkaaga, travel ban sa 20 mga nasyon na may bagong COVID-19 variant, inaprobahan na ni Presidente Duterte. Yes, go dyan. Go dyan. Makonsuelo ni Kasutma. Ano? Magpahayag si Secretary Duque, Secretary Villas in DOTR, nagporos pati sa mga Facebook page ninda, na ngaya epektibo na ngaya dyan ngayang matanga, ang travel ban. Pagtaod-taod, magpahayag si Secretary Roque, dahil pangayang dahil pangayang guidelines sa alis ay ETF. Sibot bagi sa musamo Secretary Duque ay rekomendasyon pa man sa napalan ngaya ito. Maray na lang ta bago magbanggi, nagpaluwas taning talagang direktiba ang Presidente. 20 nasyon 20 nasyon. Tama man yan. Tama yan. Sigandakol. Yes. Dahil naman sa bagong variant. Yes. Dahil tanto, sa direktibang ini, exempted ang mga OFW, pero ma-quarantine sinda ng 14 días. Tapos ma-test manggiraray. Yes. Okay. Yes. Pero padi, naraman na kung siya nagtao kang vaccine. Ang sabi kan Malacanang, wala kaming ideya kung paano nakalusot sa Pilipinas yung mga bakunang itinurok sa nagkapirang soldados. Nalibong man ako ito padi. Ang ganun yan, day aram kung sisay ang nagtao. Day aram? Nasyon bagadaa. Maski si Secretary Lorenzano, day niya aram eh. Paano ito nakalaog sa Pilipinas? Na day lamang na-monitor dyan sa agihan, sa border? Ang sabi sa DOC, day man ngayanin papilis na nagsasabing may importasyon kan bakuna. Pero so, minaluwas na. Minalusot talaga. Smuggling. Pero nangalas man, day lamang na-detect sa airport, di ba? Sa airport. Dahil? Buday ka ba yan pa di special na laugan? Oo. Bako? Yan. May laugan baga na ibang klaseng refrigerator? Pero kunyang karoon eh, baka so maluya sa nanlipot kayo ni. Pero maski na din, magi dyan sa customs o sa kunsain. At ang iyong an malibong niya. Hanggang ngunyan, day aram mo siya nagtaong gusig. Paano siya nagtudok? Paano na itudok? Di matitesting kung kayang banggaon kan FDA tapos kan Bureau of Customs ang mga nagbayular kan mga existidong lays na tigpapautot dito sa iba. Yes. Di ba? Ano kaya? Kung gobyerno nagkasala, kami na. Paano yan? Paano nakagito? Hanggang ngunyan, nagyulog ako ng mga report sa Manila, hanggang ngunyan, sabi kan mga Manila report sa TV, hiwalang alam ang Malacanang kung saan galing ang donasyon. Yan ang kindik-kindik. Kagila-gilalas. Bata, kaginot mga PSG militar da sa nagkaturusukan. Pulis. Ngunyan palang PSG pa man sa nabodang haro ng cabinet secretary. PSG, bigli na, sarong pa man sa nangyay. Pero dahil po masabot ako si Sai. Ako, ayaw ako, sabi ng sekretaryahan niyo. Ako talaga pare, nagugulan talaga ako pare. Ang lahat ay nakatingin kay Secretary Villar. Sabi ng Secretary Villar, ay hindi ako. Ay, sino? Sino? Yan ang alamin natin. Baka Secretary Roque, hindi din siya. Token man sa nang ito, token. Pingyari. Muna so, Foreign Drug Administration, imbestigaran na kung paano ito nakalog. Muna siya nagtudok. Yan ang mga yun ang basikang payag ni Secretary
ni Undersecretary Domingo, Pwede man iyang pa din na. bawal ngaya. Ay, di pa nga ni kina-approve kita digdis na matawan ng key para sa paggamit kan. Ginamit na sa PSG. Roger. Iyan Depende sa ang... baga. Ano yung mga problema? Ta voluntaryo may ito sinda. Kung sinda kaya may mangyari sinda, di Wala nga kaya sinda. manigbagman. Buda nga yan, donasyon man nga ito. Walang ginasto ang gobyerno. Token ngaya ito, token. Nga sabi da sa Anti-Corrupt Practices Act, bawal ang pag-accept ng donasyon. Correct. Sabi man ni Secretary Doc ni Attorney sa amigo, hindi naman niya masyadong mahalaga yun. Ayos talaga. Anyway, ako. alam po talaga, sabi pati ni Secretary Lorenzana, sambulan na kaya nakalihis kan tinudukan, dahil pa man nga bagang marap na epekto. Sa bagay, sambulan na ano, Oo. na ang epekto dakan, mga after 1 year. Karaw man sana. And, okay, so anyway, duman sa mga kababayan natin, yan ang mga updates na. Oo. Sa ibang mga bareta dito, magayon na niya, 91% ka mga Pilipino na sa bato ng 2021 na may pag-asa because sa SW survey. Wow, okay. Despite of the pandemic, at least may positibo kita. Tama yan. Aha. Mientras tanto, DOC nagpatani sa posibleng hampangon na kaso ka nagkafir ang impulto na bako otorisadong pag-importa ng bakuna. Aha. Ano ba to? Mga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas, 471,000 na. Mantang MMDA Chairman General Danilo Lim, nagpositive sa COVID-19. Sabi ni General Lim, baka niya grabing kaingat ko, nagpositibo pa ako. Iyo man talaga yan na virus na talaga. Diba? Okay. FDA, kinumpirma na dahil sindapig konsulta manood sa pagpakuna sa mga soldados. Mantang... Talaga ako? Wala talagang alam? Oo. May good news. Inaprobaran ka ng FDA ang clinical trial para sa Janssen. Inirodama po ang trial sa Pilipinas. Testing. Solamente yun po sa nene. Nataba yata ito ng, mag-trial ka ito. Tinesting na nga ni sa PSG. Yun na itong ito. Sinopharm ito. So, ginamit sa PSG. Yun na ito. Sinopharm. Sinopharm. Janssen man ini. Tindog man sa mga PSG. Tindog pa man ito. Tumpa. Ay, Diyos ko doy. Janssen pa rin. Saan man hali ni? Janssen. Dahil nabanggit digdi. Pero garo, ano ini? Garo China man garo ini. Iyan sa first na vaccine na inapprove ta for trial. Roger. Okay. Pero at least trial ini. Iyo, magamit, titestingon. Ang ano digdi kong sistema volunteer. Yan na nga po. Dahil yan ang ano dyan eh. Dapat may mag-volunteer na magpatulog. Okay. Kaya ang VP, ang mga mainit na mga istorya ko niyan. Salbata ng Panginoon. Sa palibot. Tataka-taka, agila-gilas, karimari-marim. From your days, Mardila Dayiba, good morning! Kata-kata-kang Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Madam Joy Manhares Ninyo Franco. Madam Joy. Kasi apo ta Madam Joy si Sir na Rodel. Tagari may kanta ka yan na kata-kata di ba? Kaya ito baga kan mga elementary kita, high school kita, may kanta baga ka na kata-kata kang maiba ang katulad ko sa iyo. Biro-biro ang simula, ang wakas pala ay ano? Kata-kata kang... Tama, Madam Joy. Prima. Mauran nga niya, primo, mauran. Good morning, Dabi. So, first lady ni Sir Rodel. Primang Joy, Madam Joy. Katawa sa kantata. So, kampanon bagang kanta. Kata-kata kang maiba ang katulad ko sa iyo. Hello? Tapi Ben, Yes. Diret ko man suwagi kong happy birthday. Pirmi ka man na inutan ni Madam Eve. Ngayon yan, ang sibot-sibot. Sabi ni Dr. Eve Grulio, i-greet mo nga sa bunso ko nga si Del. Happy birthday. Ako, tawa nga na, sige, sibot-sibot ko ta.
ano ba ka, maluto kami ito. Natayan ta. Pag-arog ka, permi mo na hudyan. Permi ka na hudyan pag-arog ka mo. Permi ka na lingaw. Nagmamaneho kaya ako, BPN. Oh. Pero kung... Maluto kaya ako, ta sudad na raw mo sa ginubatan. anong luto mo? So, mga, ano yun pagkaon duman sa evacuees. Oh, di sige, di kag ibang dara. Baka bako ka man sa ginubatan mahatod. Para pasaway bata mga New Year. Tao to nagigiris si Commander. Baka magiris ang kamot. Sige, Migo. Salamat. Thank you. Sarawayon ka mo. Biga pa dagit na naman ito ako kunya na aga. Ano naman na? Di ka para sabay-sabay sa mga rohay blood. Mga sarawayon ka mo. Di ka para. Dagit din ako kunya na hapon. Anong hapon? Aga ngunya noy. Gari ka so. Aga ngunyan. Hello, good morning. Hello. Good morning. Yes, sir. Good morning po. Pwede po mag-grade. Mag-grade po kanso kung kumabot. Pwede po, sir. Pwede po. Sige po. Go ahead po. On air ka. Kaya si birthday po ngayon ni Armando Arimado. Sa isang ligat Pacific sa mga barkada kung gusto mag-umak. Sa October Court na kinauron niyo ni Kapitana. Iya po. Sa October Court. Kaya imbitado mo sige ka pili man magpili. Iya po. Okay, thank you. Sige, sir. Welcome. Happy New Year. Okay. Sige po. Ang mga tipon-tipon ha. Sebaran tabian. Araman, delikado pag nagkarauna na. Ang saro, dyan mga tugang sao. Kaya nga ni so amigo ko. So mga party-party baga, pinirondo ta. Kung may mga arog tabi ka na mga handa na yan. Ayosong kimaray ang protocol ha. Johnson & Johnson po ang tagibukan Janssen, US-based. Ayan. Salamat po ha. Happy birthday po kay Wilson Advincula. Bati po halikaya sa pamilya Peralta ng Barangay 2. Good morning. Tabi sa mga taga Barangay 2. Happy New Year, Jo Bual from Mama. Happy... Anong happy death anniversary? Latoson ta ka dyan ha. Hindi man na. Kay Jose Rizal. Sarama yun ini. Dr. Jose Rizal. Yeah. Sa bagay si Dr. Jose Rizal Mananggad. Sweet death, sabi niya Gero, di ba? Gabos po na sobra maraot, nasobrahan sa silensyo si Dan, pinalampasan ang Christmas. Good morning. Okay, ito. And good morning, Tabi. Happy New Year. Dapat halion talaga ang prime water. Grabe ang kalukuhan. Natatakon minsan mapabulos, lalo na kung ma-reading na. At yun na nga niyan. Inero ta, pabalbalan yan, papalta. Yun, tukanin day. Good morning, Tabi, kay Gabno Sidal. Okay? Happy birthday po kay BPSO Rizalde Rineva ng Purok 5, Dap-Dap. Hali kay XO Jerry. Happy birthday. Good morning daw sa mga taga Bagong Bayan, Daraga, Albay. Okay, sandali lang. Hello, good morning. Hello? Ay, makusugon, Tabi, ang feedback. Hello? Yeah, good morning po. Maribukon, madam, madali lang. Tagari. Maribukon po ang cellphone mo. Hello, ano po ito? Kuya, gusto ko lang po kamusta yung sa bagyong Tisoy sa mga na-wash out po. So ano po? Yung sa wash out po, baga kang bagyong Tisoy. Tagari, napasipara na baga po kang DSWD. Ano po ang problema mo duman sa na-wash out? Di ba baga po nagtao, samantalang nagtao na po kang sa nguli. Kon baga po, pigo proseso baga daan. Na-interview ko si Director Garcia ka. Pigo proseso po, so 3,000 pesos. Tira po? 3,000 pesos po ang pigtao. Wash out po kang Tisoy po. Kantisoy, awalo yun na pala nito. 25,000. Lingawin na nindo ang Tisoy naan. Lingawin na.
Dahil naman yan tabi, aluyon ng panahon. Di ba? Hindi ko may tao pa ka. O bueno, Renz Luna po nasa linya. Renz, good morning Renz. May tubig? Wala tabi, BP. Ah? Wala tubig. Warang bulos? Warang bulos. O ano, naka. Pero sa agad ang taning update. Tasok po may sabakan prime water. Sa aga na 31, ano na? Biyernes Yeah. 1 na. Ang patuga baga in the last quarter of 2020, ayuson ang tubig. Oral daw, buda, sa aga na pa daw, o siguro, tabi Renz, next week na, mga, ano nga ng Monday, pizza 4. Di ba sabi mo, January? O, anapon mo so chairman kan board of director, Aha. kung anon sendang masasabi ka, antanto baga kan, basta ako, ditong kusang ko ang sabi ni Mayor Perete, na tinugaan man si Mayor kan prime water, last quarter ngayon of 2020, ayuson ka, boss? Maski ba kita tinuguan man? Oo na, ang pag-Enero 2021, makusog asin magayon ang bulos kan tubig sa mga daragenyo. Yan. Then ako kimasasabat na lorry na nagdi-deliver kitubig dyan sa Bagong Bayan, Palaog dyan sa may Espartines subdivision sa Villa San Jose. Pero ko dyan na ilin sa sabat ka na ako nagyan sa sakuyang magurang. Kasi naman baga sila nag-rasyon. Sana okay na talaga. Kaya yan rin ang sa imong priority sa next week. Punan muna sa aga mananggad. Lagi na lang natin priority ang prime water. Oo nga. Baka mamaya main love na yan sa atin. Mukha yatang ang prime water parang pagmamahal. Bakit? Laging wala? Parang minsan wala, minsan nandyan. Lulubog lilitaw pala. At saka paminsan masarap, paminsan hindi. Masarap. Oh. Pero minsan hindi. Oh, paminsan walang lasa. Walang lasa, paminsan meron. Ayusin nyo. Prime Ayusin water, natin. Hindi namin kayo tatantanan. Ay, hindi talaga natin tatantanan. Sa next week yan, Yan ang tuga nindo tabi, pakaraya nindo. Aha. Nag-warning na. Ako, nakikioron tabi sa indo. Ako po ay nagsusumamo sa inyo na ayusin niyo yan. Doon nga sa bahay ng aking magulang dyan sa Daraga, ang tagdo talagang parang butas na parang butas na lata yung tagdo. Maliliit lang talaga, tumatagdo lang, wala ngang bulos yung gripo. Talagang patak-patak lang talaga. Oh, ano ang Tagalog ng tagdo? Patak. Patak. Kayo nga pala no, patak. Yung bulos, anong Tagalog ng bulos? Buhos. Buhos. Mm-hmm. Kung masiminto ka baga, sige na nga, buhusan mo na. Huwag mong tatagduan. Tagalogin mo, sige, magbuhos ka. Kung Bicolon mo, sige na nga, magbulos ka na kisiminto. Pero pag Tagalog, ibuhos mo ng semento. Ibuhos mo na. Ganun pala yun. Ganun yun. Ganun pala talaga ang nangyayari ngayon. Ganun yun. Sabi ni Dr. Chris, Uni baga, sagob na naman. Uni baga ngaya, sagob na naman. Sa bagay, subinarig niyang lawas ko. Dr. Chris mananggal kaswapon. Mag-epekto. Suminaglit tigit, pagdira so pampremyo ta sa load dyan na 7:30. Pag-load ta dyan na 7:30 sa mga paradangog ta. Naging maskulado mananggad. Nagtagwa na kay mga biceps. Biceps. Sa tuo sana. Sa tuo. Tagar tuuhon siya. Magbitbit ka ng tubig. Tibang pala. Awin na. Okay, sige, go. Yes, BP Marina Agasin na Marina Agas tong mga parantabay sa mga dugan niya tong mga bareta digdiman sa banuan ng daragatuwang persona na irido sa banggaan ng duwang motorsiklo. Digdi sa barangay naman Taw Daraga Albay Kaswapon. Ang mga biktima na binbilan na sina Apollo Balonzo Lumibad, 23 anyos, sarong processor asin warang agom, as residente kan Purok 7, Barangay Marroy, Daraga Albay. As sa nakabanggaan, nagangara na si Gerald Agudo Reyes, 41 anyos, may agom, sa security guard asin residente kan Purok 7, Barangay Anislag, Daraga Albay.
Sigunigdi sa police blotter sa Daraga PNP, mantang motorsiklo na pinagmamaneho, kay ni Apollo Balonzo Lumibad, halidigdi sa may parteng tabon-tabon, asin na pasiring na kula na, digdi sa ay pasiring digdi sa tabon-tabon, halis anis lag Daraga Albay, kan inukupar kay ning sa iyang nakabanggaan na motorsiklo, sa iyang linya, daw sa tanganing magkaigwa ng head-on na collision. Nagsaparmin man lain-lain na injury sa lawas, inimparehas na biktima. Kasi tulos man dinira sa ospital para sa magkakanikong asistensya medikal. Sa ngunyan padago sa pangapudan ka na mga otoridad, ngunyan pang Christmas season, maging man ang ngunyan na maabot na bagong taon, maging maingat na sa pagmaneho, tanganing dai mawalatan, nin anuman nakulog sa lawas bago pa man magtapos ang presenteng taon. Yan tabi bibi ang magadagdag na bareta digdi sa Banuanin Daraga, digdi sa Ligas PNP. Iba pang tigag susurat pa sa platter, kaya papiduluwas sa ngunya na pagkaaga. Yan tabi bibi ang magadagdag na impormasyon. Rans Luna, TCTV News. Salamat Rans Luna sa report. Report tayo. Ans Galero na sa linya. Aramon tayo mga dagdag na istorya in the morning. Nakita ko sa FB, dami mong sinasabi. Ako'y mukhang ibon. Renz. Ans, good morning, Ange. Pero ibang isip mo ganyan ah. Kung hipon sa naisipan ko, bangos sa naisipan ko. Sige, go. Kumusta dyan? Kumusta? Okay man. Ayos lang? Mabagong taon ah. Ano pa? New Year na naman lamang. Sinipon lamang ako. Sinipon ka? Oo. Ay, di ka man na, kumusta ang pagdamit mo? Okay man, nagpara-ice cream kaya. Pamarong mo? Naparong ko sa ano ko. Okay man sa pamarong mo? Sa palibot ko, okay man. Oo. So, di ka man bigkalintura? Dai man. Sa paghangos mo, kumusta? Okay man ako. Tamang-tama ang paghangos ko. Nakahangos pa man. Kumusta sa kuhan? Kumusta sa ano yun eh? May sore throat ka? Ora. Ora man? Ora. Okay. Di ba nagkulog ang lawas mo? Dahil lamang. Good. Nagpatulat na. Ipikto mo sa nakang ice cream yan? Oo, nasubran sa ice cream. Okay, sige, go. Anyway, VP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag niya tong bareta, aprobado ni Gobernador Al Francis Bichara, kan probinsya kan Albay, sinman ang pamayo mismo kan Regional Peace and Order Council, ang resolusyon na nagrekomendar sa pagbabawal sa paggamit nin paputok at iba pang pyrotechnic devices sa bilog na Rayon Bicol. Sigon sa ipinaluwas na aprobadong ARPOC Resolution number 2020-09, privado ini ni mismo ni Gobernador Bichara, nakaangkla daw sa Executive Order number 773 ang nasambitan ng lakdang kung sa insaro sa mga trabaho kan konseho ninda ang magrekomendar sa siring na lakdang na ini para mamantinir ang kayusan asin katuninungan sa indang nasakupan ng mga lugar. Pero kayan, sinabi pa ni Bichara na ang desisyon nindang i-aprobar ang resolusyon na ini nakaangklaman sa Akta Republika numerado 7183 ang katakod kan pagregular o kaya regulasyon sa mga pagmanufacture, pagpababakal asin distribusyon ng paputok asin pyrotechnic devices bilang parte ini kan sa indang pagsiguro sa kaligtasan kan publiko dahilan sa daiman basta-basta malilikayan ang aksidente sa siring o sa paggamit kan siring ng mga puputok. Sinabi ni Bichara na maski na nga ni siring ganyan ipinaluwas nindang kumbaga ang nasambitan ng resolusyon na ini susugnan sa pinaluwas man na executive order ito pa ni Presidente Rodrigo Duterte na pwede manggiraray na i-regulate siya na ini kaya kung siya daw ang haputon ipigrekomendar siya na kung ang mga LGU magkakaigwa o dahil matugot sa siring na bagay nini,
i-regulate sa nasin magkaigwa sa nanin na sarong designadong lugar kung saan pwede magkaigwanin fireworks display o kung ano pa man ang mga tao alagad ngunyan nga ni naigwanin pandemya o kaya yakon pa kita sa panahon kan pandemya kunin kaso man magtugot ang mga NGO na magkaigwanin designadong community fireworks place dapat napasiguraduhon man giraray ang COVID-19 health protocols. Mientras tanto, sinabi ni Bichara sa paagikan na sambitan ng resolusyon na ang bagay na ini, bigrekomendar man giraray ninda sa mga LGU dahilan sa muya ninda na apera sa malikayan ang pagkagadan o kung ano po man na aksidente, darakan na pagpapaputok kaya ano po man na posibleng mangyari gamit ang pyrotechnic devices ligayan manindahan pagtiripon-tipon kan mga tao dahil nga ni sayaon pa ang presenteng patakot na darakan COVID-19. Ito BPP ang mga impormasyon, Ans Galero, TCC. Alright, sige. Mga tugang at mga bareta po susunod na sa morning hiri. Thank you and sa report. Hali po dyan sa luwas. At mga bareta po, masunod na. Magalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe! Marahayon, pag ang kababaihan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan.
The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Always #1, always DCGB, alas 6:09 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta ngunyang pong Disyembre 30. Death anniversary po ni Dr. Jose Rizal. Dahil sa COVID-19 pandemic, aktibidad sa Rizal Day sa Albay limitado sana. Regional Peace and Order Council, Bicol, nagpasar ng resolusyon manungod sa pagbabawal asin maigut na regulasyon sa paggamit ng paputok asin pyrotechnics sa pagsabat kan bagong taon. Siyudad ni Ligao, Hall of Famer na sa pag-abot sa cleanest and greenest city digdi sa Albay.
Sa lado nasyonal, mayoriya kan mga Filipino posibleng sabaton ang bagong taon sigon sa SWS survey. O positibong sabaton ang bagong taon sigon sa SWS. Travel ban sa 20 nasyon na may bagong strain in COVID-19 ipinag-orden ni Duterte. Malacanang aram kung paano nakalusot sa nasyon ang bakuna kan Sinopharm. Sa ibang nasyon, Southern Croatia, iyog-yog ng 6.4 na linog. Sa lado nin pagnenegosyo, nagkaperang negosyante positibo na makusog ang negosyo paglaog kan 2021 sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Enot, mga tugang sa mga bareta sa lado lokal. Ang siyudad ni Ligao, Hall of Famer na po pag-abot sa pinakamalinig. Asin, pag-abot man sa pinaka-green na lugar, digdi sa probinsya Canalbay. Jimmy, nasalita sa detalye. Pasok, Jimmy. Mientras tanto, dahilan sa pandemyang COVID-19, limitado sana ang aktibidades kay lokal na gobyerno sa probinsya ni Albay may kinaaraman sa pagrumdum kang Rizal Day ngunya na aldaw Disyembre 30 sa siyudad ni Ligao. Sinabi ni Mayor Patty Gonzales Alsua na sulamenteng floral offering as in wreath laying sana ang gigibuhon sa monumento ni Gat Jose Rizal. Nagigibuhon tanganing dai magparada asin programa mantang limitado man ang mapartisipar digdi. Tanganing mamantiner ang physical distancing asin health protocols. Dahil sa COVID-19, ang tradisyonal na makulor celebration kang Rizal Day sa Ligao City, bako ng siring kan mga nakaagin aldaw. Mientras tanto, sa iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal, Legazpi City, may bago ng matukaw na Human Resource Management Office sa Enero. Ini po ang bagong dating vice-alkalde kan siyudad de Legazpi. Alarmario sa detalye. Konfirmado ng matukaw na bagong HRMO, Human Resource Management Officer sa City Hall, Legazpi, ngonya na Enero, si dating City Councilor, asin naging Vice Mayor Jess Rico Salazar. Yan ang kinonfirmar ni Alcalde Noel Rosal. Si Salazar, iyo ang kasalida o masalida kay OIC SRMO Joan Encinares Hamisal. Si Joan, para miyembro sa nagtukaw na OIC SRMO dahil sa pagretiro kay ito kan dating pamayo sa opisinang ini. Haliman si Mayor Rosal naghanap din pwedeng maging full bench na SRMO. Ayan niya nagka-interest naman si Jericho Salazar pagkatapos ining magpahingalo sa politika nin haloy-haloy man na panahon. Bigalaw man ang magayon na performance ni Salazar dahil haloy naman ining nagserbi kay ito sa City Hall asin maging magayon man ana sa iyang relasyon sa mga empleados kan City Hall. Alarmario, DCGB. Nagpasar po ng resolusyon ang Regional Peace and Order Council o RPOC Bicol. May kamautan ay pagbawal ang pagpapautob din makusog na regulasyon sa paggamit in paputok asin pyrotechnics sa Region Bicol. Base sa RPOC Resolution number 2020-9, pirmado ni Governor Al Francis Bitzara bilang chairman kan RPOC 5, bigrekomendar ang pagpapautob asin pag-issue kan mga lokal na gobyerno nin magkakanigong executive orders, resolution, ordinansa na magbabawal o istriktong regulasyon sa paggamit in firecrackers asin pyrotechnics sa Kabicolan. Bako sa natanganing mapreventer ng injury o pagkagadaan dahil sa mga ini. Saro man ining lakdang kontra sa paglakop kan COVID-19 dahil sa mass gathering sa panahon kan pagpabakal, paggamit asin community fireworks display. Napagaraman na si PNP Regional Director Police Brigadier General Bartolome Bustamante ang nagmosyon para sa nasambit ng kamautan asin sinigundahan man na DILG Regional Director Attorney Anthony Noida. Sarong pigaaligar na mahabas binadil nin sarong security guard sa PNR Legazpi kasubagong maagahon. Aramon tapan detalye sa report ni Renz Luna.
lugadan ang sarong pinag-aligar na parabas makalis na badilon ni sarong security guard tigdi sa PNR site Peñaranda, Legazpi City kasubakong maagahon. Sigun digdi sa police report mantang nagkakonduktar ng roving kasubakong maagahon bandang alas 2:35 nin pagkaaga ang security guard na si Haji Cardel E. Padilla, 23 anyos, sarong high school graduate as in security guard digdi sa PNR site. Nag-roving siya kasubagong maagahon kana aktuan na ining suspect na si John Alexon Bautista, 19 anyos, sarong elementary graduate asin residente ng Purokdos, Looban, Barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. Nag-conductor sa ning roving asin mantang nag-roving aktong nadakop ining naunambitan ng suspect na nagabas ni na mga wire digdi sa laog kan bisinidad kan PNR site Legazpi. Digdi man nagkaigwa nin laktang ang security guard na si Tahon ang naunambitan ng suspect asin pinaspi pa surrender kan sa iyang gibo-gibo. Asin imbis na mag-surrender biglang diminulag ining naunambitan ng suspect kausa para badilon kang naunambitan ng security guard. Sa pag-follow up man ka na mga otoridad sa naging sitwasyon ngunyan ka na suspect napag-araman na nagkaigwanin nin tama nin bala sa walang bitis. Asi sa ngunyan na stable naman na kondisyon katampangon kang naunambitan ng suspect na ngunyan napaparay pa sa ospital ang magakanigong konsekwensya pagkatapos niyang makaluwas dyan sa ospital asin tulos manikumit digdi sa Legazpi PNP. Yan tabi BP ang madagdag na barata digdi sa luwas Transluna DC Jimmy. Balikan ta mga tugang nga report ni Jimmy Nasalita hali po dyan sa 3rd District Canalbay, may kinaraman sa pagiging Hall of Famer kan Ligao City, sa pagiging cleanest as in greenest city. Hall of Famer na ang Ligao City pagabot sa titulong Outstanding Cleanest and Greenest City kung saan sigun kay Mayor Pati Gonzales Alsua pantulong taon na ini. Kana Ligao sunod-sunod na ang titulong ini dahil man nababawi ni ibang syudad ang provincial government Canalbay sa pamamayo ni Gobernador Al Francis Bichara may pinaglansar na search sa lindong Canalbay's family-based food production program kung saan dakol ang mga faktor na pinagbabasaran sa pagpipili ka na mga manggagana. Ngunya na taon tal kumuista Ligao man giraray ang guminana kung saan ang awarding isinagibo sa Laog Canalbay Provincial Bounty Village sa Barangay Kabangan Kamalig kung saan pig-recibe ninda Mayor Pati Gonzales Alsua kay Rivas City Agriculturist Engineer Dexter Mendoza, CDRRMO Chief Rosauro Perillo asin iba pang empleados kan City Agriculture Office. Susog sa alkalde may kantidad man sindang nakuha sa siring na kompetisyon. Mga dagdag na parita, Jimmy Nasalita, DCGP News. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:19 na, padagos kitang unyan sa mga darakulang bareta sa lado lokal. Nadagdagan po nin 27 na confirmed cases nin COVID-19 and Bicol region. Susog sa pinaka-latest na report kan Department of Health na nagresulta po sa 558 ng aktibong kaso asin 3,600 ng recorded cases magpuon kanuminaging Marso hanggang ngunya na Disyembre. Sa indang latest na informasyon, sinabi nasa 27 confirmed cases na bago anom digdi an sa probinsya Canalbay na kinabibilangan nin 2 sa Daraga, 2 sa Tabaco, saro sa Uwas asin dagdag na saro sa Santo Domingo Albay. Mantang 3 sa Camarines Sur, 2 sa Kanaman asin Pili. Mantang an Masbate nadagdagan po nin 16 na kinabibilangan kang anom sa Aroroy, anom sa Monreal, 3 sa San Fernando, saro sa Masbate City, saro sa Milagros asin saro sa San Jacinto. Mantang 2 man ay dagdag sa probinsya kan Sorsogon, natagsaro ang Bulan asin siyudad nin Sorsogon. Mantang dai man dagdag na kaso na nai-record sa Catanduanes asin Camarines Norte. Sangon yan, padagos
ang pangapudan kan Department of Health sa publiko na makisumaro sa mga dapat na protokol na gibuhon ng aning padagos na maiwasan ang paglangkaw o pagdagdag ang kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Dagdag na report hali dyan sa luwas. Nasa linya si Ange Galero. Buon sa Enero 2021, sagkod sa Marso 2021, dapat nang mag-ipos-ipos ang mga nagnenegosyo sa siyudad ng Legazpi para mabago o kaya ma-renewan sa endang business permit. Ang gobyerno lokal kay Legazpi sa paagi kan Business Permits and Licensing Office, ipinaluwas na ang schedule para sa pag-renew kan business permit kung sa bulan ng Enero, ang dapat na mag-renew iyo ang nagkapira ng mga barangay sagkod na ini sa bulan naman in Marso. Naginibong diskarte ngunyan kay gobyerno lokal tangan na daay magruso sa endang opisina ang mga ma-renew kan sa endang business permit iyo ang pagbanga-banga kan nagkapirang mga barangay tangan na mamantinir ang social distancing policy lalo pa nayaon pa ang patakot na darakan COVID-19. Kung in kaso man daw dai physicalmente na makapasiring sa opisina nila na mga negosyante di bisa sa tuyang syudad, pwede man na mag-access kan sa endang online website tangan na makapag-renew kan sa endang mga business permit. Kung magigiramdoman, enot nang sinabi ka na gobyerno lokal kan Legazpi na ang mga kinakaipuhan para ma-renew ang siring na bagay, iyo ang duly updated na application form, barangay clearance o kaya market clearance asin man ang latest income statement gikan ini sa BIR. Enot naman na sinabi ni Alcalde Noel Rosal na siya nagiging mahigot ngunyan asin kan puon pa kan mga nakalihis na taon para sa mga negosyanteng nag-ooperate digdi sa tuyong syudad alagad wara man nin business permit. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCP. Oras mga tugang, alas 6:22 na sa Pilipinas. Iba pang mga bareta masunod, makalipas lang po kayo ni. GB News Express. GB News Express. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509, series of 2020. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Enjoy 1050 pack. Sagot Kinsena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabos,
sobrang saya ko. Dikit 25 ang turo sa sarong grupong hugasong swak. Enjoy 10-50 packs sa Good Kinsera Swak. Enjoy 10-50 packs sa Good Kinsera Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wise dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu.
and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mapolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak, pero ngunyan, nagdagol pa ang nagbabakal sa kuya. Ninhuli ta, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos nadubi na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli ta mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ta ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kitang unyan sa mga darakula niya tong bareta sa lado nasyonal. Mayoriya po kan mga Filipino ang positibong sasabato ng bagong taon base sa survey kang Social Weather Station. Nagluwas sa nasabing survey, 91% kan mga Pinoy ang nagsasabing panuman giraray sindanin pag-asang palaogon ang 2021 imbes na matakot sa likod kang namamatayan giraray na COVID-19 pandemic. Nasambit ng bilang hababa din 5% kumpara sa 96% na narehistro kan 2018, mantang 7% man ang nagsasabing sa sabato ninda ang bagong taon na may takot. Ginibang survey kang Disyembre 21 sagkod 25. Ipinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte ang travel ban sa 20 nasyon dahil sa bagong strain ng COVID-19. Ini mismo ang kinumpirmar ni Presidential Spokesperson Harry Roque kung sa ending una papalaogon sa nasyon ang mga biyaherong maghahali sa mga minasunod na nasyon kang United Kingdom, Denmark, Ireland, Japan, Australia, Israel, the Netherlands, Hong Kong, Switzerland, France, Germany, Iceland, Italy, Lebanon, Singapore, Sweden, South Korea, South Africa, Canada as in Spain. Epektibo ang nasabing travel ban sa Godinero 15 ngunyan na taon. Alagad sinabi ni Roque na pwede man na makalaog sa Pilipinas ang mga biyaherong hali sa mga nasambit ng nasyon na nag-abot sa Pilipinas kasabagong matanga pero kaypuhan kan mga ini na magnegatibo sa RT-PCR test asin sumairaram sa 14-day quarantine. Antang pwede pa man giraray makalaog sa Pilipinas ang mga balikbayan na Filipino pero kaypuhan man kan mga ini na magsairaram sa 14 days na quarantine asin RT-PCR testing. Bako sakop kan travel ban ang mga overseas Filipino workers OFW na mabalik sa Pilipinas. Inang tinawanin linaw ni Labor Secretary Silvestre Bello III. Katakod kan ipinapautob na travel ban sa nagkaperang nasyon dahil sa bagong strain nin COVID-19. Sinabi ni Bello na direktiba mismo ni Presidente Rodrigo Duterte kung saan makakalaog sa nasyon ang mga balikbayan na OFWs. Siring man, kinakaipuan pa manggiraray na magsairaram sa 14 diyas na quarantine mantang magnegatibo ang mga ini sa COVID-19 testing. Sangon yan, 60 sagkod sang 2,000 ang bilang kan mga OFWs na pinaggalauman na mabalik sa Pilipinas. Daing aram ang Malacanang kung paano nakalusot sa nasyon ang mga bakuna kan Sinopharm na gikan sa China na pigasabing itinudok sa mga miyembros kan Presidential Security Group o PSG. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque na daisindang ideya kung paano nailusot palaog sa nasyon ang mga bakuna na daing otorisasyon gikan sa Food and Drug Administration. Enot nang sinabi kan Bureau of Customs na wala sindang naresibi na formal na communication manungod sa importasyon ng mga bakuna. Sinabi ni Roque na dai binayadan
kundi pigdonar ang mga bakuna nagikan sa China. Alaga daiman na may detalye ang proseso asin sinabing daina sana ipagmaraot ang pagbakuna sa mga miyembros kan PSG dahil panginot nindang mandato ang pangatamaan ang salud asin sigurohon ang kaligtasan kan presidente kang nasyon. Tinawanin doon ni Roque na voluntaryo ang ginibong pagbakuna asin wara maski saro sa mga ini ang pinirit na magpatudok nin bakuna. Day mang kinaresibing papeles ang Bureau of Customs o BOC may kinaraman sa pag-importa nin bakuna kontra sa COVID-19. Inang naging paglinaw ni BOC Assistant Commissioner at spokesperson Philip Vincent Maronilla. Matapos mapabareta na iguan ng nagkapirang mga empleyado ng gobyerno asin miyembro kan militar ang nakaresibin nin bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Maronilla na dapat may permiso gikan sa Food and Drug Administration ang bulong na hali sa ibang nasyon. Dagdag pa kainin na dapat man igwang license to operate o provisional authority ikan sa FDA ang bakunang ilalaog sa nasyon. Dahil ang digdi, nakatalaan man investigaran kan FDA ang nasabing isyo asin posibleng makasuhan anin violasyon sa Customs Modernization Act asin smuggling nin mga nasa likod kan pagpapalaog nin bakuna sa Pilipinas na daing magkanigong dokumento asin permiso gikan sa gobyerno. Piglinaw kan Malacanang na daing fondo ang gobyerno na ginamit sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni spokesperson Harry Roque na katunayan sana na daing sinuhay sa COVID-19 vaccination program ang gobyerno. Tinawanin doon ni Roque na mantinido pa man giraray ang prioridad kan gobyerno na mabakunahan ang mga nagitios, gurang asin frontliners. Igasabing enot ng binakunahan ang mga PSG members para masiguro ang kaligtasan kan presidente. Alas 6:37 oras mga tugang sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag Safe Wash with Safeguard. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap na sa orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Chemako,
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of... Ngayon, aaraw-arawin ko ng sweetness mo. Aaraw-arawin ng special moments natin. Araw-araw na ang ligaya pagkasama ka. Sino kausap mo? Babe, kape lang ako. With Coffee Mate, pwede nang araw-arawin. The new Coffee Mate Tipid Pack. Enjoy up to 12 cups of creamy sweetness for only 15 pesos. Bring out the best in your coffee every day. Love mo yung Coffee Mate araw-araw? Ano na ako? Pag ikaw, forever yun. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. GB News Express. GB News Express. Linog po ng magnitude na 6.4 na linog ang southern Croatia. May rarom na 10 kilometros ang nasabing linog. Dahil sa pangyayari, sarong 12 anyos na aking babae ang nagadan. Sinabi ng alkalde sa lugar na haros kabanga kan lugar na raot dahilan sa linog. Namatian man ang linog sa Croatian capital na Zagreb. Sa kataning na Bosnia as in Serbia, idinalagan man sa ospital ang mga nairidong residente dahil sa linog. Nahospital ang 8 elderly care home workers sa Germany dahil sa pinagtutubudan na pagka-overdose sa naresibing bakuna kontra sa COVID-19. Matapos magkaigwanin flu-like symptoms, sigon sa mga otoridad kan Borformern Rogen, 5 beses na nakaresibi nin bakuna gikan sa Pfizer, BioNTech ang mga ini. Inot nang sinabi kan kumpanya na wala sindang nahiling na maraot na epekto sa phase 1 clinical trials in kaso matudukanin mas dakulang dose nin bakuna. Sangunyan, day pang pigluluwas na pahayag ang kumpanya kan Pfizer manungod sa nangyaring incident. Nakalaog po ang sa South Korea ang bagong variant kan COVID-19 na inotang na-discover sa United Kingdom. Inang kinumpirmar kang Korean Disease Control and Prevention Agency o KDCA
matapos ma-detect ang bagong variant in the virus sa tulong biyahero gikan sa London kan Disyembre 22. Sigon digdi ang tulong individual sarong pamilya na nakabase sa London, mantang nagpautugman in travel ban ang South Korea sa Britain sagkod katapusan kam presenteng taon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Duwang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-bantabay. Inistansya sina Lolo asin Lola. Nabiso kang Department of Health sa tao kang padagos pa magkirari na paglakop kang COVID-19 sa Pilipinas. Nang sinabi na masarani sa peligro, kaya mga seryosong helang sa COVID-19 ang mga Lolo asin Lola. Sa dito pagtiripon, tawan sila ni sariling espasyo na siblag sa iba pang mga miyembro kan pamilya. Sabi pa kan DOH sa sina Lolo asin Lola ang nag-apera sa mga pinakamadali harani sa peligro para kan COVID-19. Ang pigirumdom kan TCGB asin kan DOH siring mga kalokal na gobyerno ka Santo Domingo Panginot na Mayor Jun Agua sa singkan Sangguniang Bayan para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayaram. Ramonta daw mga tugang ang report sa ayun, sandali lang at kinatbirich po ang linya ng Pag-asa. I-try ta daw ang ibang linya kaini. Ramonta daw kung nakalaog na sa BC line. Later na lang po. Babalikan tang Pag-asa. Mga tugang sa kamugtakan kan panahon. Business News. Business News. Positibo ang nagkapara negosyante na mabalik na ang kusog kan sektor nin pagnenegosyo sa nasyon sa laog kan taon 2021. Base sa pinakahuring survey, kan Bangko Sentral ng Pilipinas, puminakol sa 37.4% ang Business Confidence Index na nagkaparang negosyo o negosyante para sa primerong bulan kan masunod na taon, mantang 57.7% man ang para sa bilog na taon. Paliwanag kan BSP, Department of Economic Statistics Director Redentor Paulo Alegre na dahilan inikan date na pagbukas kan nagkaperang establishmento mag-adaptar sa new normal living asin paghiro kan bakuna kontra sa COVID-19. Yan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz. Kaibang report kan mga pagiriba sa Mega Force Patrol hali po dyan sa luwa. Yan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman.
Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc. Together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Henry M. in the morning. Thank you. Henry M. in 7, bago mag-alas 7, nin pagkaaga, si O, baka po gusto niyo na magbasa ki libro na gari ala comics ang dating. Pero bako man siya sa comics na arugang panahon na so ngaya. So, Wakasan, Filipino Classics, so kung Hiwaga. Si Father Ed Alaurin, mga tugang kang UST, Manila, iga po siyang libro na sinurat ng titol ang pangaran, Cargasus, The Flying Carabao. Nadago mo na yan, Jing? Cargasus, The Flying Carabao. Magayong po ang istorya. Actually, nababanga ko pa sana, mga tugang ang librong ini. Mga tugang, istorya po siya nin mga fiction, mga fiction, mga tugang, pero mag-enjoy ka magbasa. Tenfold po ang, ang may love story, di ba? May thriller, iga pong, so suspense, mga tugang na parte ang libro, ang bida ka ini, so si Picoy, si Picoy ang bida, si Picoy, mga tugang, teenager siya, na kung gusto niyang palayugon ang karabaw niya, Jing, pigikitik niya, ang karabaw, ang karabaw niya, gusto niyang palayugon, may may pakpak, ang gigibo niya, pigikitik niyan sa iyang karabaw para maglayog. Kapag nakitik na sa karabaw, mga tugang, mapo na maglayog ang karabaw. Cargasus, The Flying Carabao. Available po ini dyan sa, Jing, sa St. Paul, baga? O dyan sa may pigkukuan takaan na bagong umaga ta. Dyan sa Cathedral, sa side kang Albay Cathedral. O yan baga po sa hampangan kang BPI. Yan, sa St. Paul, yan ini na libro available po ini, Cargasus, The Flying Carabao. Buda, so, iga pa siyang available na libro dyan. So mga devotees, mga tugang ni Mama Mary, iga pa siyang available na libro tabi dyan para sa mga Marian devotees mga tugang, yan pa dyan ang libro niya. Kung gusto po nindo, pwede po ka muna magpa-share dyan. So, yun ang latest niyang libro tabi. Sinurat ni Father Ed Alaurin, OP. STHD, Doctor of, Theology. Yan. Si Father Ed Alaurin, yan po sa UST, mga tugang Manila. Okay, so kapag interesado ka mo, pakipasya na lang po dyan sa St. Paul,
Mga tugang dyan po yan sa May Albay Cathedral. Available po, mga tugang, ang libro na yan. Cargasos, The Flying Carabao. May naghahapot ini kung how much. Sorry po, di pa akong ideya kung manggura no ini na libro. Di ko napot si Father Ed, ka nagurong kaming duwa. Tabi, di akong ideya kung manggura no tabi. Hapot na lang po nindo dyan sa St. Paul kung may tayong makaagi ka mo. Tabi. Magayon na, dakol siyang kwan, mga kabanata, pero ining chapters. Madali lang po. Chapters. Di ko pa ugaring na, di ko pa nababasa gabos ta, kwan man sana, pag ako may gusto mag-relax, buda matais lamang ang sa kuyang utak, ta English ini, makadagdag lamang sa tuya nakaaramang buda, paglalagom, kan mga pangyayari, sa tuya tabi, mga tugang na kapalibot, sa tuya tabi na mga sadiri, di ba? Okay, so, yan po ang invitation. Sabi ni Father Ed, kung kamo po daw interesado, dyan na lang po kamo sa St. Paul, mga tugang sa St. Pauline's, di ba? Pauline's yan, sa Albay Cathedral. Sa side kang Albay Cathedral, building. Mga tugang, ang libro niya na Cargasos, The Flying Carabao. Okay, o bueno? Mga tugang, sandali, tamay hapot digdi. Sa bangkiruhan po, iba man itong bangkarabaw mo sa bangkiruhan, ini po, pinagsaro na Pegasus, Buda Carabao. Ano nga kung tabi, Father Reyes, na Cargasos? Pinagsaro nga rin na Carabao, Buda Pegasus. Yan. Yan. Sabi ni Tony, yan po na libro na available pa na sa Rosso, Nuestra Señora de Salvación History, Theology and Piety by Father Ed Gardo Alaurin, OP. Thank you, tabi, Tony. Available man ini para po duman sa mga devotees, tabi ni Mama Mary. Nuestra Señora de Salvación History, Theology and Piety by Father Ed Alaurin, OP. Yan ang ikadwa niyang libro, tabi na primerong libro na publish, tabi na yaonig sa tuwi, kadua tabi ang Cargasos, The Flying Carabao. Okay, o bueno, alas 7 na, 7:30, mga tugang mabalik kita sa programa pong Anhapot. Pero mananaw kita dumang kilod, mga tugang pagkaaga sa Mahiwagang Hapot. Ang Mahiwagang Hapot, tungkol mga tugang sa COVID-19. Ang sisay man na makakaukod, mga tugang sintamang simbag, automatic po may load na 100 pesos. Okay? I-research na nindo yan na mga, mga protocols tungkol mga tugang sa COVID. Di ba? Mga protocol sa COVID, tapos mga simptoma, and then ano ang pangaran po kang clinic ni Dr. Chris Gianan. Yeah po, bata, happy birthday! Mananaw si Dr. Chris, and may sponsor kang premyo, si Dr. Chris. Ta birthday ngayon niya ni Agom. Birthday ni Agom. Tabi, sabi niya, si happy birthday, tapabasadahan tagiraray ini na birthday ni Dr. Chris Gianan. Ano nga niya ko, Dok Sungara ni Agomo, i-text ko kaya palit, baka masala ka. Bata nga birthday. Bata nga birthday, dipisil baga, baka nga masala ka. Okay. Happy birthday po kay Madam Lenny Rose Gianan. First love ni Dr. Chris Gianan. Siguro, garo ang history kang love life ni Dr. Chris. Garo puro pareho. Primero ming girlfriend, buda first love me, nanago ming doa. Kaya pa di mapasala ka. Tama na nga. Madam Lenny Rose Gianan, happy birthday po sa imo. At saka happy birthday po kay Uncle Boy Clemenia. Diyan po sa TV Albay. Good morning po sa mga taga-TV. Happy birthday po sa imo. Salamat po mga tugang.
Bareta alas 7 susunod na kay Basi News Manager Mar de la Cruz. Asin po, Chi Antibola. Thank you, goodbye. God is good all the time, mabuhay. That is what we are. No one in between. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.